Melalui unit kilang Cilacap, bioaftur dihasilkan melalui bahan baku minyak kelapa sawit atau refined. Pertamina berhasil kembangkan bahan bakar pesawat campuran minyak sawit. PT Pertamina Persero melakukan uji coba bahan bakar nabati untuk moda transportasi udara dengan produk bioaftur J24. Uji coba bahan bakar yang diproduksi kilang Pertamina International Unit Cilacap ini dilakukan pada CN235 FTP. Corporate Secretary Holding Refining and Petrochemical Pertamina, Ifki Sukarya mengatakan, melalui tahap pengembangan yang komprehensif, bioaftur J24 terbukti menunjukkan performa yang setara dengan bahan bakar aftur fosil. Kontribusi Pertamina dalam mengembangkan bioaftur J24 dilakukan terpadu sejak 2014 yang meliputi dua tahap penting. Tahap awal pengembangan tersebut dikelola oleh PT Kilang Pertamina International Unit Dumai melalui Distillate Hydrotreating Unit atau DHTD. Tahap pertama ditandai dengan proses hydrodecarboxylation di mana target awal kami adalah produksi diesel biohidrokarbon dan bioaftur dalam skala laboratorium. Sementara tahap kedua ditandai dengan proses hydrodeoxygenation, di mana Pertamina telah berhasil memproduksi diesel biohidrokarbon yang lebih efisien. Puncaknya di 2020, unit kilang Dumai berhasil memproduksi diesel biohidrokarbon D100 yang 100% berasal dari bahan baku nabati, yaitu Refined Split Deodorized Palm Oil atau RBDPO. RBDPO adalah minyak kelapa sawit yang sudah melalui proses penyulingan untuk menghilangkan asam lemak serta penjernihan untuk menghilangkan warna dan bau. Tahap awal tersebut menjadi langkah penting pengembangan green product termasuk green diesel dan bioaftur. Kilang Pertamina International Unit Cilacap di Dapuk memiliki kapasitas teknis untuk mengembangkan bioaftur nasional. Hal tersebut tidak lepas dari portofolio bisnis unit Kilang Cilacap yang merupakan produsen BBM jenis Aviaton turbin terbesar di Indonesia dengan angka produksi tertinggi 1.852.000 barel sepanjang tahun 2020. Di unit Kilang Cilacap, pengembangan bioaftur dilakukan di dalam Third Distillate Hydrotreating atau TDHT. Katalis merah putih untuk bioaftur diproduksi di fasilitas milik Layanan Kujang Katalis di Cikampek dengan supervisi langsung dari tim RTI atau Research Technology and Innovation Pertamina. Melalui unit Kilang Cilacap, bioaftur dihasilkan melalui bahan baku minyak kelapa sawit atau refined, bleach, and deodorized palm kernel oil dengan aftur fosil. Kapasitas produksi bioaftur di unit Kilang Cilacap mencapai 8.000 barel per hari dan akan terus ditingkatkan dengan melihat kebutuhan pasar mulai 2023 nanti. Sinergi pengembangan bioaftur J24 Pertamina turut melibatkan peran penting stakeholder termasuk Kementerian Energi dan Sumber Daya Mineral RI, Direktorat Jenderal Energi Baru Terbarukan dan Konservasi Energi, serta Institut Teknologi Bandung. Pengembangan bioaftur J24 Pertamina selaras dengan roadmap energi bersih Kementerian ESDM yang tertuang dalam Peraturan Menteri ESDM Nomor 12 Tahun 2015 terkait pencampuran bahan bakar nabati hingga 5% pada tahun 2025, termasuk untuk moda transportasi udara. Dengan dukungan pendanaan dari BPDPKS, Badan Pengelola Dana Perkebunan Kelapa Sawit yang diberikan kepada tim uji bioaftur ITB, serta bantuan sarana pengetesan dan engine dari Garuda Maintenance Facilities, 5 kali uji kinerja bioaftur dalam engine test call berhasil dilakukan dalam 2 periode pengujian. Dengan tetap dikoordinasi oleh Ditjen EBTKE Kementerian ESDM, stakeholder lainnya yang bergabung dalam tim yaitu PT Dirgantara Indonesia, yang juga menawarkan uji coba terbang menggunakan pesawat CN235 FTP. Indonesian Military Airworthiness Authority atau IMAA sebagai pemberi izin uji terbang serta Direktorat Kelaykudaraan dan Pengoperasian Pesawat Udara. Kemenhub sebagai pihak yang memegang otoritas untuk penggunaan bioaftur pada pesawat komersial juga memberikan dukungannya. Pengembangan bioaftur J24 yang dikelola oleh Kilang Pertamina International melalui unit Dumai dan Cilacap merupakan dukungan dari Roadmap Environment, Social and Government yang merupakan pilar bisnis perusahaan. Ifki menambahkan untuk mencapai misi ESG, seluruh unit di bawah pengelolaan PT Kilang Pertamina International telah merintis integritas Green Refinery dalam proses bisnisnya.
Upaya pengembangan energi dan produk hijau di lingkungan kilang Pertamina mencakup green diesel, green aftur, dan green gasoline. Pengembangan energi bersih merupakan bagian strategik inisiatif kilang Pertamina Internasional untuk mencapai visi World Class Refining and Petrochemical tahun 2027.